Hello guys, kini aso, bhal na? Ui, aji bi ekta notun video loina aise de. To aji to video to dusra nohoi. Tate ami khan la paddy field de na. Tate ami khan la fishery de mas khan ke dana dibo jai ase de. Bishi din hoise na visit nakura to. Mature sai to etu opor de tahan ke feed nakura to bishi din hoise. To etu karne aji to mas khan ke dana dibo karne jai ase de. Apni khan ke bi dikhai dibo koina na. Aji to ekla ase, kun bi nai. Ena ekla, yate ekta moja para rasta de ena bohi ase, jai ase ba. To apni khan bi alsi nalagibi, aro skip nakurina last tak sai dibi de. To rasta bi dikhai dibo apni khan ke. Sabi to muchor to. To guys na, ekta kobo mon jai ase. Ami khan kiba notun kuribo de ekta de. To etu notun ki ase koile to ami khan comment de na, moi ke dare ekta dibi. Next video de ki kuribo dibo mon jai ase na, ekta dare dibi de. Ami khan na, para tak, moi bi paribo hoile la na. Napara la nadibi, paribo hoile la na. Ena ifale bosti la, nohoile bi ki ki jungle khan la na, ki ki hoile bi ekta dare dibi de, comment de na. Ena na next video te tu ami khan etu dare complete kuribole try kuribo. To etiya sabi khan bi share kuri na, aro comment de kuri de, ki dare kuribo mon jai ase na. Papa. Sun to sabi to thik pura ulai ase de. Pusna bi enika pusna ulai ase. Gorom te. Hoile bi upai nai. Mas khan bi bia pai thakibo. Ye malik nahi. Ahi kena ami khan ke dana bi nadiye na. Mas khan bi bia pai thakibo etu karne. Aji to thik pura dana khilai dina. Khushi pura bohibo dibo tahan ke. To tahan na, ami dana phelai dia time te tahan ulai na khabo na. To apni khan ke bi dikhabo de mas khan to na. To skip nakurina last tak sabi de, morom para de. Finally, kheti la rasta punchise de. Ene 20 minutes to beraise niki, ami khan jungle hoi jaise to. Naha bishi din hoise. Seto baba para te hali na ase, hoile bi maintain bi nakure. Nijor bi kheti te bi najai. Dhan to dali na ase hoile bi. Punchise de, finally. Ha, etiya bi sapha ase. Last time sapha kurina ja tu. Tate phale bi ase, hoile bi piche te aro jabo. Hoile first ekbar kiba visit kuro. Ala hadi jabo poila. Sabi, dhan bi eman dangor hoi jaise. Mithina kina ase, sabo de, mithina to, etiya to harvest kuribole time hoise na nai. Bhal para check kurina, time hoina thakile to harvest kurina, etu loi jai. Etiya bi lal ase. Yes, etiya to fishery te boha ase de. Etiya dana na, dana ulai kena, iman ke dikhabo de. Ja, kut jaise? To ase de tai la dana tu. To etiya phelai na dibo. Ulai na khawa sai thaki de. Bishi din hoise to, dana nakhela to. Sai dangor wala ulaise. Etu lal tu na, sobse dangor wala ase de etu. Sai dia dana phelai le polai jabo tate. Sai dia. Ekdam mon chutu ase toh. Thik pra ulai na khai ase tahan bi. Bishi din hoise na, tahan bi toh nakhela toh. Chalo jabo next te. Age etia pathor te bohi thakise de. Etia dusra ke dibo de. Eman kafi hobo. Aro etu niche wala te toh dangor bi bishi ase. Apni khan ke dikhabo de. Sob sapha kurina ase. Etu wala ke khilabo de. Sai toh hala logo logo de. Dangor olai ase. Ase. Sabse dangor wala etu ase. Pani te ase, nohoile toh dangor hoise de tahan toh. Pani te chutu chutu dikhi ase na. Hoile bi dangor hoise de tahan toh de. Ene adha kg kunba toh na. Aro next te dibo de. Etu toh, etu wala toh chutu baba la ase. Chutu baba para hali na ase etu toh. Sai de, dala logo logo de ahibo. Cho. Shuru. Eman bishi. Dangor khan bi ahise aste aste kuri. Dangor wala khan toh ekdam buhi putara ase. Sabi de, dana phelai le polabo de. Chalo, etu tu khilai dise aro ete etu wala ke khilai dibo. Yate bi bishi ase. Sabi toh kol pata wala toh ekdam mihin kurina khai dise pura. Sabi de, dama dama ena khabo. Olop hili sili sob olai jaise, aro ahi jabo. Phubushi jumila. Ha, khao. Kha beta kha. Enjoy kar. Ena na buhi kena tahan etu dana kha toh sa toh ekdam moja ase de. Adha tu kut jaise, luki ase naki, adha tu nolai. Damadam ka. Dur bi. Aste para utu dangor la na fishery dangor la de jabo de. Tahan toh etia toh khai thakibo. Hoilebi manu dikhile na aro polai jai. Thik para kha ase. Sabi de, dikhabo de. Pani hili ase na. Tai ulai na dhana khai ase. Hoilebi ahile sabi de sob polabo de aro de. Dangor la. Sabi. Mas dangor ase de. Polai ase aste aste. Aro olop khelai dibo. Chalo, ula kar khao, bacha log. आज आप लोग के लिए खूब सारा लाया है, खूब सारा खाना लाया है, चलो खाओ। Hoise, dana toh khelai dise. Tahan bi ekdam moja para khai ase. Life enjoy kuri ase tahan bi. Toh, olop rest kuribo. Dukh paise. Iman dur para ahi kena rest bi nakuri na direct mas khan ke dana di dise. Olop 5-10 minutes rest kurina olabo de. So guys, aji la video tu etia para end kuribo de. Ami khan tu na, ephale tu kali rati para bi light nai. Etu karne phone te bi battery bi nai. Etia tu 13% na kiman ase na. To video tu shoot kura naparo. To etu karne aji la video tu etia para end kuribo na. Aro age te moi la starting video te koa nishina deer ekta dibi koa na. To eki logote complete kuribo. Etu karne deer ekta dibi de. Ena moi next video te etu apni khan la deer tu challenge tu ki ase etu next video tu etu loi na ahibo na. Etu karne etu next video te log napa tak sob bhal para thakibi. Apni khan bi stay safe. Aro hodai koa nishina next video te log kuribo. To log napa tak sob bhal para thakibi de.